Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабашка хаьттира, гӀийбат бохург хӀун ду хаьий шуна? Вукхара элира, АллахӀ, цуьнан элча а дика хууш ву аьлла. Элчано элира, шайн бусалба ваша я бусалба йиша бен яц, цуьнан ца дезаш хила долуш долу хӀуманаш и хьахор ду шуна аьлла. Цуьнан ца лаьаш хила долуш, цуьнан ца дезаш хила долуш хӀуманаш алар ду шуна. Цу хьокъехь олуш дерг хуьлийла иза, ишар хуьлийла иза, кхуъ хуьлийла иза, цуьнан боккха хуьлийла иза, цуьнан духар хуьлийла иза, хӀуъ хуьлийла иза, эцу стагана дӀахезаш, халахетар долуш долу хӀума, ша дерриге а гӀийбат ду шуна аьлла. Цхьана сахьабичо элира тӀаккха, Делан элча, цуьнгахь дош дерг дуьйцуш ша хилча а, тӀаккха вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла, цуьнгахь дош дерг хьо дуьйцуш валахь, иза ду гӀийбат, и доккха дош долу. Амма цуьнан тӀехь доцург хьо дуьйцуш валахь, иза буьхтан ду хьуна аьлла. Иза гӀийбател а доккха ду и буьхтан. Цундела ша хӀун дуьйцу хьажа веза, Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисангахь вайга аьлла, шаьш ийман диллина делахь, шайн маттехула диканиг олийлаш, нагахь санна шаьш олург дика дацахь, Ӏаддуьтийлаш аьлла. АллахӀ Дала дика